Ég heiti Berglind Ósk Guðmundsdóttir og búsett á Akureyri. Ég bý á Eskifirði. Bý í Mosfellsbæ. Varmahlíð undan Eyjafjöllum. Höfðakróki. Seltjarnarnesi. Akranesi. Vestmannaeyjar. Seyðisfirði. Og ég á Grafarvoginum. Ég sjálfstæðiskona. Vegna þess ég trú á einstaklingsframtakinu. Því ég vil ábyrga hagstjórn. Tækifærin. Bjarta framtíð. Og frelsið. Öflugt atvinnulíf. Betra heilbrigðiskerfi. Frelsi einstaklingsins.